Kailanman mga santos isantas, sinda mga ordinaryong tao, na nabuhay igdi sa kinaban, na dinara asin isan na buhay, an buhay kabanalan, pagkaherak asin kapakumbabaan, arog kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, an halangkaw na padi. An mga santos asin mga banal, yaon sa kalangitan, sinda dinidisignar bilang patron kan mga particular na kausa, profesyon, lugar asin personal na intercessor, sinda sabay na pamuraway asin inoomaw, huli kan sa indang mga merito. Lugod, an mga santos asin mga banal, maginya tong panalmingan asin ang sa indang mga pamuhay-buhay. Tanganing sangapit man na panahon, kitaman makasumaro sa inda, na kunurahan kan kamurawayan sa kalangitan. Liwat po Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Aliyah Jean F. Buela, 12 years old, Santo Domingo, Camaligan, Camarines Sur. Name of Saint, Saint Elizabeth of Hungary. Aki nina Mr. and Mrs. Aldrin Buela, Ministry of Children's Lector. Saint Elizabeth of Hungary, one of her greatest known miracles occurred when she was still alive, the miracles of roses. It is said that during one of her many trips delivering bread to the poor in secret, she is the patron saint of bakers, beggars, brides, charities, death of children, and the patron saint of Universidad de Santa Isabel. Mary Margaret F. Montesilio, 12 years old, residing at Marupit, Camaligan, Camarines Sur. Saint Veronica, daughter of Mr. and Mrs. Marivic Montesilio, Ministry of Children's Lector. Saint Veronica is known as the woman who offered the cloth to Jesus so he could wipe his face on the way to his crucifixion. The cloth is believed to exist today in the Vatican and is considered one of the most treasured relics of the Church. As for Saint Veronica, she is honored with a feast on July 12. Her icons show a woman holding a cloth upon which the face of Christ is imprinted. She is the patron of laundry workers and photographers. Gladys A. Revillar, 6 years old, residing at San Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Name of Saint, Saint Clair of Assisi. Daughter of Mr. and Mrs. Armando Revillar, Barangay Pastoral Council, San Mateo Barangay Pastoral Council. Saint Clair of Assisi was an Italian saint and one of the first followers of Francis of Assisi. She founded the Order of Poor Ladies, a monastic religious order for a woman in the Franciscan tradition, and wrote the Rule of Life. The first set of monastic guidelines know that to have been written by a woman. Her feast day is on August 11. She is also the patroness of IDCs, the town of Tigaon, and those who wish to have children. Angelica May Sapugay, 12 years old, residing at Marupit, Camaligan, Camarines Sur. Name of Saint, Saint Philomena. Daughter of Mr. and Mrs. Mark Vincent Sapugay, Ministry of Children's Lector. Saint Philomena, which means daughter of life, was a Greek princess who lived on the island of Corfu during the 4th century. While in jail, she had a vision of Virgin Mary, who warned her about her fate, but promised heavenly glory and protection when she endured tortures. Her feast day is August 11. She is the patron saint of children, youth, babies, infants,
lost causes, sterility and virgins. Andrick Berania, 7 years old, residing at Santo Domingo, Camaligan, name of Saint Lorenzo Ruiz, son of Miss Antoinette Berania, Barangay Pastoral Council, Our Lady of Peña Francia Association. San Lorenzo Ruiz was born around the year 1600 in Binondo, Manila in the Philippines. He was the son of Chinese father and a Filipino mother. San Lorenzo de Ruiz was the first Filipino saint, Filipino youth, people working overseas and altar servers. His feast day is September 28. Ian Xavier Masagka, 7 years old, residing at Marupit, Camaligan, Camarines Sur, name of Saint Luke the Evangelist, son of Mr. and Mrs. Germain Masagka, Barangay Pastoral Council, Marupit Pastoral Council. Saint Luke the Evangelist, Catholics and other Christians around the world will celebrate the feast of Saint Luke, the physician and companion of Saint Paul, whose gospel preserved the most extensive biography of Jesus. Ancient tradition also acknowledged Luke as the founder of Christian iconography, making him a patron of artists, as well as doctors and other medical caregivers. Chris Enor O. Barakiel, 16 years old, residing at San Mateo, Camaligan, name of Saint Maria Salome, daughter of Mr. and Mrs. Cristitita Barakiel. Maria Salome is named as one of the women present at the crucifixion who also ministered to Jesus. There were also women looking on afar off, among whom was Mary Magdalene and Mary, the mother of James and Joseph, and Salome, who also found him and ministered to him when he was in Galilee, and many other women who followed him to Jerusalem. Chris Diana Asico, 15 years old, residing at San Marcos, Camaligan, Camarines Sur, name of Saint Our Lady of Mount Carmel, daughter of Mr. and Mrs. Agnes Asico, Barangay Pastoral Council, San Marcos Pastoral Council. Our Lady of Mount Carmel, the feast is celebrated on July 16, was first instituted in the late 14th century in commemoration of the approval of the rule of the Carmelite Order 100 years earlier. It shall be a sign of salvation, a protection in danger, and a pledge of peace. She is the patronage of the Carmelite Order and the parish in Carolina, Naga City. Sam Lancy de Mesa, 8 years old, residing at San Mateo, Camaligan, name of Saint Matthew, son of Mr. and Mrs. Samuel de Mesa, Barangay Pastoral Council, San Mateo. Naylor Jus D.M. Beleo, 15 years old, San Mateo, Camaligan, Camarines Sur, Saint Matthew, son of Mr. and Mrs. Beleo. Andrian A. Revelar, 8 years old, residing at San Mateo, Camaligan, Camarines Sur, son of Mr. and Mrs. Armando Revelar. Saint Matthew the Evangelist. Little is known about Saint Matthew, except that he was the son of Alpius and he was likely born in Galilee. He worked as a tax collector, which was a hated profession during the time of Christ. Came to him and asked, "Follow me." With this simple call, Matthew became a disciple of Christ.
Paul Vincent Ibardalosa, 5 years old, residing at San Marcos, Camaligan. Name of Saint, Saint Anthony of Padua, son of Mr. and Mrs. Melvin Ibardalosa. Jaden Wilson de Mesa, 5 years old, residing at San Mateo, Camaligan. Name of Saint, Saint Anthony of Padua, son of Mr. and Mrs. Donna May de Mesa, Barangay Pastoral Council, San Mateo. John Chris Visales, 9 years old, residing at San Marcos, Camaligan. Name of Saint, Saint Anthony of Padua, son of Mrs. Celedonia Sales, Saint Anthony of Padua Association. Carl Astillero, 5 years old, residing at San Mateo, Camaligan. Son of Maribel, Maribel and Moises Astillero. Saint Anthony of Padua was a Portuguese Catholic priest and a friar of the Franciscan Order. He was born and raised by a wealthy family in Lisbon, Portugal, and died in Padua. Noted by his contemporaries for his powerful preaching, expert knowledge of scripture, and undying and love devotion to the poor and the sick, he was one of the most quickly canonized saints in church history. He is specially invoked and venerated all over the world as the patron saint. Alwina L. Ibardalosa, 7 years old, residing at San Marcos, Camaligan. Name of Saint, Our Lady of Lourdes. Daughter of Mr. and Mrs. Melvin Ibardalosa, Barangay Pastoral Council. Name of organization, Little Brethren of Mary. Valentina Abayon, 9 years old, residing at San Mateo. Name of Saint, Our Lady of Lourdes. Daughter of Mr. and Mrs. Armando Revelar, Barangay Pastoral Council, San Mateo Pastoral Council. Marilu A. Lazaro, 66 years old, residing at San Jose, Camaligan, Camarines Sur. Name of Saint, Our Lady of Lourdes. Our Lady of Lourdes, on December 8, 1854, Pope Pius IX proclaimed the dogma of the Immaculate Conception in the Apostolic Constitution Ineffabilis Deus. A little more than 3 years later, on February 11, 1858, a young lady appeared to Bernadette Tiberius. This began a series of visions. During the apparition on March 25, the lady identified herself with the words, "I am the Immaculate Conception." Bernadette could pray the Our Father, the Hail Mary, and the Creed. She also knew the prayer of the Miraculous Medal, O Mary conceived without sin. Our Lady of Lourdes is the patron of France, the parish in Tandaay, Nabua, and the barangay in Gugu. Andrea Luis Engero, 9 years old, residing at Marupit, Camaligan, Camarines Sur. Blessed Virgin Mary, daughter of Mr. and Mrs. Alvin Engero, ministry, children's lector. Amara Bitina A. Engero, 3 years old, residing at Marupit, Camaligan. Name of Saint, Blessed Virgin Mary, daughter of Mr. and Mrs. Alvin Engero, ministry. Blessed Virgin Mary, Saint Mary, Mary Mother of God, or the Virgin Mary, is believed by many to the greatest of all Christian saints. The Virgin Mother was after her son, exalted by divine grace above all angels and men. The Blessed Virgin Mary may be taken as a patroness of any good activity, for she is often cited as the patroness of all humanity. Mary is also associated
with protecting many occupation and location. Atina Jessel de Mesa, 4 years old, residing at San Mateo, Camaligan. Daughter of Mr. and Mrs. Manuel de Mesa and Josel Kipayo, Barangay Pastoral Council, San Mateo. Dream Baroquiel, Santo Niño, son of Mr. and Mrs. Cedric Baroquiel, our sacred second patron. Marta Maria Marie Reyes, 7 years old, residing at San Pablo, Camaligan. Name of Saint, Saint Therese of Calcutta, Saint Teresa Calcutta, a nun and missionary mother, known in the Catholic Church as Saint Teresa of Calcutta, devoted her life to caring for the sick and poor. Daughter of Mr. and Mrs. J. Reyes. Oliver Mateo Celerio Lunasin, 5 years old, residing at Zone 2, San Juan, Camaligan. Name of Saints, San Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod was a young man from the Visayas region in the Philippines. Born in 1654 in the territory of Cebu, he attended the Jesuit mission as a boy until he became a catechist. Danny Martea Celerio Lunasin, 8 years old, Zone 2, San Juan, Camaligan. Name of Saint, Saint Philomena of Rum. Daughter of Mr. and Mrs. Olivia Celerio Lunasin. Tawag sa mga kakasalon. Groom, Romel Santo Domingo Persil. Soltero, 34 years old, namundag sa Naga City, Camarines Sur. Nag-eerok sa Carolina, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Ramon B. Persil, as in Francia A. Santo Domingo. Nais agumon si Monica Jarja Monserrate. Daraga, 32 years old, nag-eerok sa Gainsa, Camarines Sur. Aki ni Hill o Monserrate, as in Edna Harja. John Paul C. Paredes, soltero, 25 years old, namundag sa Pamplona, Camarines Sur, nag-eerok sa Pasan Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni Jose P. Paredes, as in Evelyn C. Paredes, namuot mag-agum kay Jean Alexandra R. Doctor Daraga, 24 years old, namundag sa Naga City, nag-eerok sa San Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni Jovito si Doktor, as in Marie Christy Ronquillo. Groom, Julius Cesar M. Balion, soltero, 39 years old, namundag sa Naga City, Camarines Sur, nag-eerok sa Marupit, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni na Antonio si Bailon, as in Charito Melena. Mot mag-agom ki Cheryl T. Dacelia, Daraga, 30 years old, namundag sa Nazareno San Pascual, Masbate, nag-eerok sa Zone 6, Sagrada Tinamba, Camarines Sur. Aki ni Hannibal Dacelia Maretes Tolosa. Ang sisay man po ang naaaram na kaulangan sa nasambit mong tinawag, tabi po pakiapot sa opisina sa Santo Parokya. Diyos mabalos po. Para sa kalag ni Raimondo, Jeremia, Gregoria, Filomena, Rosa, asin sa gabos na purgatorio, dolot ni Teresita Agravante and family. Thanksgiving Mass offered by Martin Tolentino. Thanksgiving Mass for the birthday of Shirley Martinez offered by Martinez family.
Diyos, maray na hapon liwat, mga tugang. Pagka maimbod sa kabutan ni Diyos, anliturihiya nangangapudan sa tuya na maghingoa na mabuhay ning may dakulang pagtubod sa Diyos, na ayo ang ginikanan kan buhay na mayong kasagkoran. Maging dayupot kita sa kabutan ning kagurangnan, kabutan ning Diyos na mabuhay kita sa katanosan asin kabanalan, tanganing makalaog kita sa saiyang kahadean, asin makamtan ang buhay na mayong kasagkoran, nakaibahan siya. Pamimbit niya to sa liturhiya na mapasatuya gabos ang kusog asin karahayan nagikan sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Nadaling makakaagaw kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap kung kami sa imo sa imong harong pagtubod mo lungkot pagraron ito ang lang na kami tapoon kaugmahan na rin makakaagaw kung ikabuya sa samuyang taho. Saliwanag kan tataramon ang laong yamon lugod magrikon ika ang kaligtasan sa tapos na panahon kaugmahan na laging makakaagaw kung ikabuya sa samuyang kaugmahan na laging makakahanap kung kami sa imo pinabuli. Sini man sa banamising ini kita nagpapamibi para sa gabos na may mga helang na lugod sinda maumayan sa hawak asin kalag. Ipangayin niya to ang gabos ng kagaladana, miyembro kan sa tuyang pamilya, ilang sigdi sa mga taga Camaligan na nakalubong sementeryo. Ipangayin naman para sa katinungan kan bilog na kinaaban. Asin pa salamat sa mala Diyos sa gabos sa biyang inako niya to kanakaaging simana. Sangaran ka na ma, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kaguranantan, pagkamot kan Diyos, ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasalan, tanganing magkaita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita. Naikukumpisala ko sa Diyos na makamahan, asin sa indo mga tugang, tinagkasala ako nin makuri, sa isip, taramon, sa gibo, asin, sa kabayan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyaw ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles in Santos,
asin sa indo mga tugang na ako hindi pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa Tuan Diyos sa mga kamahanasin, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Eleison Cristo maneraka Kyrie eleison Sarabay kita gabos sa pag-awit. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buod. Inuumaw mi ka, nirurukyaw mi, ika sinasamba mi, ika pinapamuraway mi, ika pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na na Diyos, ading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking buktong Hesukristo, kagurang na na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inapan, kaheraki kami. Ika'y na nagpapara kan mga kasalan kan inaban. Apuan sa mong pakimahera, ika'y na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan, banan, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, uro, kahalang kao. Jesucristong kaiba, kanispirito santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa mga kamahan na sinmaherakon, kaugayang likayan kami sa gabos sa mga kaiwal, tanganing talingkas ang kalag, siman hawak, tugisin mi sa bilin na isip ang mga bagay na sa diri mo. Hudi kay Jesucristo ang agulanan niya mo, sa iyong aki, kayo ang naubuhay at sinigahade, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa lutarhiya kan tataramon. Sa panahon ning kadefiselan, ang pagtubod sa Diyos iyo ang dapat tapagsarigan. Ini ang mensahe kan babasahon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin Makabeo. Pitong magturugang dinakop kaibaan sa indang ina. Pinasakitan, hinampak asin pinirit kanhade na magkakan kan lamanin urig na ipinangangalad sa sainda. Saro sa sainda, sangaranin gabos, nagsabi, ano ang saindong hinahanap sa samo? Dapat nindong maarama na andam kaming magadan, da isa na makalapas kan tugonin sa mong mga magurang. An ikaduwan tugang bago na utsan, nagsabi, mga tawang tampalasan, ginagadan nindo kami, alagad bubuhayon liwat kami kan hadi nin kinaban, para sa buhay na daing kataposan.
Huli ta magagadan kami, huli kan sa iyang tugon. An ikatulong tugang, iyo ang isinunod nindang pinasakitan. Kan ginagadan na, ilinuwas niya ang sa iyang dila, asin daing takot na inunat ang mga kamot, asin nagsabi. Ang mga ini itinao sa kuya kan langit, asin huli kan sa iyang mga tugon, putulon nindo. Bilog ang sa kuyang paglaom na ang mga ini na pinutol nindo, ibabalik sa kuya nin Dios. Pagkahiling ka ini, anhade asin ang sa iyang mga kairiba, nangangaralas huli sa kaisogan kaining aki, asin huli tagarong dain niya minamate ang sa iyang mga tinios. Pagkatapos ka ini, sa indang pinasakitan ang ikaapat na tugang. Asin kan iniharani ng magadan, nagsabi, orog na marahay ang samuyang kapaladan na magadan sa kamot nin mga tao. Bilog ang pagsarig sa panuga nin Dios na kami sa iyang bubuhayon liwat, alagat para sa indo dainin pagkabuhay liwat. Tataramon kan kagorangnan. Salamat sa Dios. Salmo responsorio sa tuya pong simbag, kun mahiling ko an sa imong kamurawayan kagorangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Kun mahiling ko an sa imong kamurawayan kagorangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Kagorangnan himatean pakimaherak na matanos, dangugaan sa kong inagrangay, hinanyugaan sa kong pamibi, mayong daya sa sakuyang ngoso. Kun mahiling ko an sa imong kamurawayan kagorangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ako danay na naglalakaw sa imong mga dalan, mayong pag-alang-alang sa sakong mga lakad, uya ako asin nagaapod, dadangugon mo ako o Dios, lingling niya ako, hinanyugaan sa kong mga tataramon. Kun mahiling ko an sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ampo na ako siring sa alinaw-naw kan sa imong mga mata, tagoa ako sa lindong kan sa imong mga pakpak, sa sakuyang katanosan, may hiling ko ang lalawgon mo, asin sa sakuyang pagmata, mapapano ako kan liwanag nin sa imong kamurawayan. Kun mahiling ko ang sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ang ikaduwang babasahon, iyo ang kapahayagan ni San Pablo, manunungod kan kusog nagkikan sa Diyos. Ang kusog na ini, magdadanay kung yaon man ang satuyang paglaom, asin pagsarig sa pagkamuot nin Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Rangahon man lugod ka mo, saka pakusugon ang buot nindo, ni Heso Kristo na sa tong kagurangnan, asinin Diyos na sa tong Ama. Na namumuot sa to, na sa iyang biyaya, nagtatao sa to, nindaing katapusan na kusog nin buot. Asin pusog na paglaom. Tanganing danay kamong makaagibo asin makasabi kan gabos na marhay. Sa katapusan, mga tugang, ipamiibi nindo kami, tanganing an mensahe nin kagurangnan. Makalakop tulos asin ako on. Arog kan pag-ako nindo kaiyan. Ipamiibiin manindo kami na iligtas kami nin Diyos sa mga tampalasan asin maraot na tao. Huli tabakong gabos na tao iguanin pagtubod. Alagad maimbod ang kagurangnan. Papakusugon niya kamo saka ililikay sa maraot. Nananarig kami sa kagurangnan dapit sa indo. Naginigibo asin padagos tindong gigibuhon ang mga ipinagbuot mi sa indo. Ang tabayan lugod kamo sa nin kagurangnan pasiring sa pagkamuot nin Diyos asin sa katagalan ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Oh,
Ayon kagulangan mapasindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa sa Ebanghelyo susugi San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. May nagduman kay Jesus ng mga Saduceo, nagasabing mayo ni pagkabuhay liwat. Hinaputin da si Jesus, Maestro, nagsulat si Moses kaining pagbuot para sa to. Kun magadan ang sarong lalaki, dangan mabayaan ang agum niyang mayong aki, kay puhan agumon kan tugang ning lalaki ang balo, tanganing magkaaki sinda para sa nagadan niyang tugang. Igo kay to ning pitong magturugang na lalaki, ang pinakamatuwa nagagum alagad nagadan na mayong aki, inagum kanikadawa ang balo, dangan kanikatulo, para reho nangyari sa pitong magturugang nagadan na sindagabos na mayo ning aki. Dangan nagadan man ang babae, ngunyan saldaw nin pagabuhay liwat si isay sa indan agum kanubahing ini. Butanagin agum siya nindagabos. Nagsimbag si Jesus, ang mga lalaki at saka mga babae sa panahon na ini, nag-aaragum as sin nagpapaagum alagad ang mga lalaki as sin mga babae na manigong buhayon liwat para sa buhay na maabot day na maagum. Day na sinda magagadan, hulita maging arog sinda sa mga anghel, sinda mga akinin Diyos, tanaw buhay sinda liwat. Malinaw na pinatunayan ni Moses na ang gadan maubuhay liwat. Sa kasulatan, dapit sa nagalaad na salit na kahoy, inapod niyang kagurangan ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Siya ang Diyos kan mga buhay, bako kan mga gadan. Ang gabos na ubuhay sa iya. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos para sa umiliya. Iguaning sarong istorya, mapadapit sa sarong lalaki na nagadan. Pagabot naman sa ikaduang buhay, nanumpungan niya si San Pedro. As in sabi ni San Pedro, bao kang iyang makalaog sa langit, igwa kang iyang test na agihan. Ang langit, ang purgatorio, ang impyerno, sa imo yan nadudumanan, titistingon ka. Tangay na konsain ka makapasa, kung talagang para sa langit ka, duman ka malaog. And sabi ka ng laki, sige po ngaya, San Pedro, matugot ako sa test na gigibuhon nindo sa kuya. O anenot mong dudumanan, iyo ang langit. Magamit ka ng elevator, asin ilag mo dyan, pindutun mo ang numero 12, tangani makabot ka duman. Pagabot duman ka ng laki, nag-agi ng elevator, nagbukas ang pintuan. Paglaog niya duman, nahiling niya ang mga tao na sabatan niya ang mga lalawgon, garubaga ngurusdot na maray. Nagpapangadji asin harayuon ang mga iniisip ninda. Sabi niya, kun langit inita daw tasiring kani ang mga tao digdi, garo mamundo bakong maugma. And then hali na siya duman, balik siya kay San Pedro. Sabi niya, ready na nga ako duman sa purgatorio. So, sabi ni San Pedro, pindutun mo ngaya ang numero 0, tana sa middle part yan. As in, makakalaog ka sa purgatorio. Nagamit ang elevator, as in, pinindutan ang numero 0. Pagbukas niya, nahiling niya ang mga tao na nagtitios, nagsasakit. Kaya nga ni, ang apod ka ni, purgatorio, pinupurga. Piglilinigan ang kalag. Sabi kanilang laki, mabalik kayo kay San Pedro, ta nahiling ko digdiyo,
puro man kasakitan ang yaon digdi. Pagbalik ka San Pedro, gusto ko na makabot naman sa impyerno. Tang mahiling ko talaga ang realidad kang impyerno. Sabi ni San Pedro, maglawag ka sa elevator, duman ka sa basement, tangani na makalawag ka sa impyerno. Nagamit ang elevator, pagbukas niya, duman sa basement, nahiling niya ang mga tao, maugma. Nagkakarakan, nag-iirinom, nagbabarayli, kung ano-anong mga kaugmahan ang ginigiboninda. Sabi ka ng laki, magayon pala na impyerno, maugmahon, ininasa na ang pipiliun ko, digdinasa na ako. Kaya tulos-tulos na lalaki, nagbalik tulos kay San Pedro. Sabi niya, gusto ko, ang dudumanan ko, iyo ang impyerno. Tamaugma. Sabi ni San Pedro, sigurado ka, iyo po ngaya. O pag nagpili ka, mayo na yan balikan pa kung iyo na yan ang gusto mo. Sabi niya, iyo po ngaya. O sige, dumang ka sa elevator, ilag mo letter B, basement. Paglawag niya sa elevator, pagbukas kan pintuan, ang nahiling niya ang naglalaad na kalayo. Naghihiribi na mga kalag. Yaon ang grabing kapag tiusan ng sakit na matianinda. Sabi niya, garna pasala ako, kampiglawgan ko. Ibaman inisa, enod kong pigdumanan sa impyerno. Sabi niya, maray pang hanapon ko si Satanas. Hinanap niya, natubang niya. Sabi niya, Satanas, na natuarog ka niyo. Yao na bagang pagsakit kan mga tao digdi. Kan enod kong pagdigdi, puro kaugmahan, irinuman, karakanan. Sabi ni Satanas, nakalingaw ka. Itong pagdigdi mo, ito ang inapod na political campaign period. Tapos na ang eleksyon, tapos na ang political campaign period, iyon na ini ang nagbungkaras ha sa imo. May kanyang dapat pagbalikan pa. Mga tugang, pag kita nagadan, maana kitang babalikan pa. Tandaan nito iniyo. Pag nag-abot na ang kagadanan ta, hihilingon ta iniyo, susog sa tuyang na ginibuhan, mga tugang. Ano po? Pag naling doon mga advertisement, iyo po, mga advertisement sa television, kabo siya magagayon. Iyo po, pag ginamit mo na yan, kung ano-ano pa yung advertisement na nahihiling ta dyan, gamit mo na yung bado na ini, ining cellphone na ini, ini yung mga sabon na pampagayon. Pero pagkatapos kayan, iyo po, ano ang nahihiling ta? The spirit of consumerism. Bakal digdi, bakal duman, haga digdi, haga duman. Iyo po, yan ang enot. Kedua, ini mga iba-ibang klase ni mga insurance company. Iyo po, sa may mga nag-retired ng yaon digdi. Pagpuon, may mga previs yan na inaapod. Ang previs kayan, pag inako mo ni mga insurance company, pag nag-retire ka, ining marireceive mo. Pero, pag nag-retire na, iyo po, mga tugang, ang mamundo, grabe ng mga requirements ang hinahagad sa tuya. Dakulon mga nag-retire, iyo po, na nagpipila para makareceive lang kan mga inaapod niya to na kwartang pigpagalinda, pero grabe ang pagsakit na sa paghalat sana. Ayo po. So ano po't sabihin kanin mga tugang na pigalago sa konteksto kan mga bagay ni? Kung minsan, ang kinabanon na bagay, magagayon ang promesa ninda. Pero pag abot kan oras, pag may kaipuhan na kita, wara-wara na sinda. Isa'y nagasapo, nagasakit, kita. Ayo po. Dahil ko nagsabing gabos, pero kadaklan na beses, siring kayan.
Ang mga binasang unyan mga tugang ang libro ni Makabeo na taramo ni Sul San Paulo sa mga taga-Tesalonica sa ng Ebanghelyo ni San Lucas, tulong bagay ang itinutukdo sa tuya. Enot, ang libro ni Makabeo ining pitong magturugang ining mga akin nagdulot kan sa indang buhay, ano ang sinasabi ninda? Kaya ming idusay ang samuyang buhay, kaya ming itao ang samuyang sadiri sa ngaraning pagsakripisyo, miski ang samuyang buhay ini itaumi sa kagadanan. Ta nagtutubod kami na ang Diyos day kami pababayaan. Ang Diyos danay na uya asin padagos kaming aantabayanan. Ang mga sakripisyo na pinagudulot mi, nagtutubod kami na igwaning makapangyarihan ni Diyos na padagos na tatabangan kami. So po sabi yun, sa inyo't na binasa, sinasadol kita mga tugang na kitang mga tao tuto sa kinaba na iniyo, maagi kita ng iba-ibang klase ng sakripisyo sa kasagitan, problema. Pero ini parte kan buhay ta, tangay na kita magtalubo, kita magbunga nin karahayan. Kadakla na beses ko niya na panahon, puro reklamo. Kadakla na beses ko niya na panahon, mga tugang, puro na sana pagtuyaw, dahil nakakanood kan pagsakripisyo. Ang tataramon na sakripisyo, but sabi yun, hali sa duwang Latin na taramon, sacrum facere. But sabi yun, sacred offering, sagradong idinudulot sa mahal na Diyos. Halimbawa, ngunyan, dahil sa pag-abot ka ng iba-ibang klase ng mga karakanan, mga restauran, ano po, ang mga aki, kuminsan perminsan na gusto ko fried chicken, gusto ko spaghetti, gusto ko arog na kani, pero habo na kan gulay, pampalaba nin buhay. Iyo po. Habo na kan sira. Iyo po. Gusto ko ining mga masisiram na kan, pero kung minsan hilingon ta mga tugang, iniyo nagdadaraning kahilangan. Bakong iyo po, mariklamo na. Kay itong panahon, sabi kayo kan mga magurang, barang abanga nga ka magturugang, tadakulon ka mo. Tipid-tipid nga ngayon kita, tiniang kaya ta. Bakong iyo po. Pero ngunyan, nagdi-demand na ang mga aki. Subot sabi yun, nawawara itong espiritu nin paghiras-hirasan. Espiritu nin pagtinarabang-tabangan. Ano nangyayari? Si gusto ko, si kamautang ko, si makukuha ko. Kaya pag nagdakula na ang aki, nakaisip na, ano ang nangyayari? Perming para sa kuya. Kaya itong panahon, hilingon ta, tinutukduan kan magurang na maghiras. Kaya hilingon ta, ini magturugang na pito, nagsakripisyo, nagdulot, andam nito ang buhay, ta ano, nagtutubod na ang Diyos dahil sinda pabayaan. Ang Diyos ginikanan kan gabos na karahayan. Sa ikaduang binasa, nataramon sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, ano ang pinagsabig ni mga tugang? Ipinapawibi ko kamo, tangani na girumdumunindo ang karahayan ng Diyos. Kung tataw kitang magsakripisyo, an pigihiling ta, an karahayan minagikan sa mahal na Diyos. An sayang bulanos na pagtabang sa lambang saro sa tuya. Dayta paghilingon an kadaihan ta, an kapagtiusan ta, an kapobrehan ta. Hilingon ta an ginikanan kan gabos na bendisyon. An buhay niya to, an oras ta, ang talento igwa kita, gikan yan sa in, sa mahal na Diyos. Kailugod ini anilingon ta, sa laugan mga pamilya ngunyan, pero mimbabalikan nindo, sa inhalian buhay ta, sa mahal na Diyos. Sa inhalian mga kinakanyato, sa mahal na Diyos, kita naghigos, pigbindisyon ang kita.
sa inhali an maray na salud sa mahal na Diyos. Taino po, kita naghingua, nagibuhon, likayan ang mga bagay-bagay na makakaraot sa tuyang salud. Subot sabihon, pigpoproklamar ang karahayan ng Diyos. Kaya, mga tugang, lugod hilingon tayo sa amin San Pablo, pag hinilingtaan karahayan kang lambang saro, ang biyaya na itinasutuin ni mahal na Diyos, anong gigibuhon ta? Tama, maray, asin totoo. Sa Ebanghelyong sinabi ni San Lucas, mga tugang, inianpig tuyaw kan mga saduseyo, anday pagtubod sa buhay na ding kasagkoran, anday pagtubod na igwaning buhay na ding kasagkoran, pakatapos ang tao magadan, kaya nagibusinda ning parabola o kahaputan, igwaning pitong magturugang naman, asin sabi ninda, ining sarong matua, may agom, dapat magkaigwaning aki, nagadan, pigagom kan magturugang pa, pero gabos mayo naging aki, asin ultimente, anhaputinda, pakatapos, na magadan, sa ikadong buhay, kisay na agom, itong babae, mga tugang magayon na pagurupurupan tayo niyo. Digdi sa kinapa na ini, may mga pamilya kita gabos. Eyo po, iba-ibang lado kan pagkabuhay ta. Ako padi, kamulay ko, iba-ibang estado, digdiyan sa kinaaban na ini. Pero itinutok do kan ibanghelingon yan. Balikan ta ha, an enot tataramon sa makabeyo, makanod magsakripisyo, magduluting atang sa mala Diyos. Tataramon sa Pablo, but sabihin hilingon ang karahayan ng Diyos. An ibanghelyo, anong sinasabi mga tugang? Sa ikadawang buhay, but sabi yun, gabos kita, pantay-pantay. Gabos kita, mga aki ning Diyos. Eyo po. But sabi yun, pagkatapos na kita magadan, ang sarosan ng pagsisiribihan ta, kakamutan niya to, asin ang satuyang paglalauman sa buhay, iyo, mayong iba, ang Diyos na nagtao ning buhay, ang Diyos na sa tuyang padudumanan. Kaya ilugod mga tugang hilingon ta giraray, ang kagadanan day takatakutan, ang kagadanan dapat niya tong pag-andaman. Tangani ina, ini ang hilingon ta, ini ang kakamutan niya to sa tuyang pagkabuhay, nabut sabihon, ang mahal na Diyos, tatawang kita ning dakulang paglaom, pag-aandaman, may iba, iyo ang kahadean ng Diyos. Taano mga tugang? But sabihon, sa ulo niya itong pagkabuhay, kita nagpipreparar sa pag-atubang sa kahadean kan Diyos. Ining mga aki na nagsulot kan mga iba-ibang klase ni mga pangaran ni mga santo isanta, but sabihon, ini ang ladawan bakunin murusdot, bakuning mga lalawgo na nagmumundo, kundi ladawan kan pagsakripisyo, ladawan kan karahayan ng Diyos, ladawan kan pagiging aki ng Diyos. Asin sa indang eksperyensya, kita tinutok doan, magdulok sa altar ng Diyos, ta siya sana ang matao kan gabos na bindisyon, asin biyaya sa tuyang pagkabuhay. Tindog kita, ipahayag ta ang sa tuyang pagtubod. Sarabay kita, nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kagailang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nenta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kibirhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanigatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagutukaw sa tuwan Diyos amang makakamhan, halid man mabalik sa bakom sa buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Nagmamauot kan nakakarangang pagkamot ka nama, mamugtak kita sa presensya kan Diyos asimbi kita, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Pakiulit po. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magharubay kan marahay na bareta kan pagkabuhay liwat, asin kan buhay na madatong. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing sa oral daw niya tong pamuhay-buhay, maiba na agtaan paglaom sa mga nabubuhay, sa kadikluman asin kawaranin paglaom. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing mamatean kan mga dukha, mga daing eerokan asin mga daing sukat, ang kagurangnanin buhay, huli kan pagkamuot, asin pagkamatinao kan sa indang kapwa. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga nagehelang asin mga nagkakasakit, nagsasakit, magkamit sa indang buhay, kan nakakapaomay na presensya ni Kristo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa bagong buhay, kaiba ni Kristo sa langit. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Sa silensyo, ipangagitaan sa tuyang mga pamilya. Kagurangnan, nagpapasalamat kami sa biyaya ng buhay, biyaya ng komunidad. Tabangan mo kami na padagos kami ilikay sa mga piligro asin pagkakasala. Inigabos sinahagad mi, Hudi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Asin kang tao nabuo sa diri mo, kapinoonan kapanoan din mga karahayan na nakamtan kapos pala o ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ibabilang naman ang biyaya ano bayan at ikang kapalos ko asin kang tao, kabos ikinabukay mo, maliligo asin matanos na tatay, asin din magpasalamat
Magpaibig ka mga tugang, tayo sa usinyong atang makakumanlugod kayong Diyos samang makakamhen. Ako on manlugod kang kagurang na ng atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simba. Kagura na namimibig kami kaugang hilingan mga sakripisyong unyan tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamot ang ginigiming hudi kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki Hudi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong manigo asin dapat matanos sinahaligtas na kami danay asiminsan sa inagpasalamat sa imong kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na mga kamating kasagoran. Hudi Kristo sa mong kagurangnan. Siya naherak sa mga sala ning tao. Nagpakumabang mamundag sa Birhen, siya nagtiyos kan krus, nagtaringka sa mo sa darisay na kagadanan, at sa pagbangon na halis sa mga gadan, nagtosa mo niyong buhay din kasagkoran. Kaya, kay bakan mga angeles and arkangeles, kay bakan mga tronos and dimisyones, as in kay bakan gabos sa langiton na hukbo, nag-aawit kami kanhimo sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Kita sarabay Banal, banal, banal ang kagurangnan Diyos in mga hukbo Ang langit na sindaga Panukan sa iyo Kamurawayan O sana sa kaitaasan Paladanan minadigdig Sangaran kan kagurangnan O sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikaan ng God banal, burabot ning gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan kansay mong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kansa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya sa lugari na buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkantinapay asin pagpasalamat, Binak na yung tinawag sa mga disipulos na sabi, Mag-ako kamugabos, asin magakan kayni, tayinin sa kuyang hawak ni dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwaning kalis, singgirag pasalamat sa imo, Itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kain bago asin danay na tipa na pabulusun, para sa indosin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadaan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo liwan ipinapahayag Sagwad na ikaw magdatong Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagadanasin pagkabuhay liwat Nagudulot sa iyo kagurangnan kan tinapay niyong buhay Asing kalising kaligtasan Nagapasalamat na pinapagkaling mga tubang asin maglingkod sa iyo Asin nakikimahara kaming nag-aarang Na kami papakinaban hawak asin dugo ni Kristo Pagsalaroon kan Espiritu Santo Giramduma kagurangan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilong kinaban.
Tanganing malubos mo sa pagkamot, kay bakan sa Papa si Francisco, kain sa mga Bispo Rolando, asin kan gabos na klero, sini man ginunduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat asing gabos na magadan. Dangan ako asin nasaliwanag kan sa iyong lalawgon, kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Santa Maria, Virgen na inakan Diyos San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostolis gabos santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan mo hindi kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na hagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan ka na kaligtas sa tugon na sin pinatuod. Kaya Diyos no, nakaugulian, nangangahas kitang magsabi, sarabay kita gabos, amanya mo, niyaon sa langit. Banalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa arual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katrinungan. Tanganin kami nataban sa iyong pagkaherak, magindan itaning ka sa kasalan, asimintas sa gabos na kapurisawan, manta kami nagahalat kan bagong paglaw masin paglatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas. Sa imo ang kahadean siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan ikinigsabi sa iyong mga apostoles, katininungan iwinawalat ko sa indo, and sa kong katininungan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubon sa iyong simbahan, asin papagkang siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ikanawbuhay asin agahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurang nan danay na mapas sa indo, asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos
na nagpaparam. Kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uyan, kordero kan Diyos, winigapara kan mga kasalan kan kinaban. Palad minapod sa manggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinang sakong kalag mauumayan. Thank you.
Mamibi kita. Matindog po. Kaguranan pinakan sa banal na atang asin nagahagid kan sa iyong pagkaherak, nagapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa iyong espiritu magdanay ang grasya ng katanosan sa mga liawgan kalang ito nakabagsikan. Huri Kristo sa mong kagurangan. Amen. Pamibig San Antonio de Padua. Maluhod po. Usamuyang patron San Antonio de Padua, itinaw kaning mahal na Diyos sa simbahan, tanganing maging panalmingan niya mo sa pagsusubuhay ni Kristo. Sa paikan pagtaw mong saksi sa Ebanghelyo, ipinig mo na ang simbahan ni mga dukha, lugod kay minapintakasi kansi mong kamuan, maging mga dayupot na akining Diyos, na nagihiras asin nagmamakulog sa mga dukha. Kami lugod makaarog asin makasunod sa tunay na dala ng Kristiyanong pagkabuhay. Ika, mahal na patron ang magranga kan gabos na tao. Yaon sa makuring pagsakit asin pagtius, pakusuga kami asin tabangan sa panahon ng sugot. Tayong sa huring aldaw kan sa muyang pagkabuhay, kami magmaot asin maglaom na ika asin si Jesus ang mga kaibahan niya mo sa buhay din kasagkoran. Amen. Amen. San Antonio de Padua, ipamibi mo kami. Matindog na po. San Antonio de Padua, mahal na patron sa iyong bendisyon, sa muna nga ako sa sa Diyos, iyaya ko sa kumpangal. Sa kaluyahan ni kaan kusog, sa tabang mo minaurupan patubod. San Antonio de Padua, sa kasakitan kami suga. Nagdadanay aking si Jesus, ika ang kaibahan. Sa nawalan ka man ang dinodunokan, si mong binabalik pinatabangan. Sa kaluyahan ni ka kusog, sa tabang bumi na urupan pagtubod. Sakitan kami suba. San Antonio de Padua, mahal na patron sa iyong bendisyon, sa muya nga ako sa karahayan, ikapangangarogan ang pagkamuot sa Diyos, iyaya mo sa kumpaman ang pagkamuot sa Diyos. Matukaw muna po ang gabos. Diyos, maray na banggi po sa gabos. Sa tuya pong tatawanan ng mga certificate, ang mga nagsali po niyan sa Parade of Saints. Archdiocese of Caceres, Parish of St. Anthony of Padua, Santo Domingo, Camaligan, Camarines. Scheme Certificate of Participation. This certificate is hereby given to Alia Jane Buela, as St. Elizabeth of Hungary, in recognition for participation in the Parade of Saints held at St. Anthony of Padua Parish, Camaligan, Camarines, Philippines. Given at St. Anthony of Padua Parish, Camaligan, Camarines, in the 6th day of November in the year of our Lord. Signed is Alice Spedido, Parish Catechetical Coordinator, Reverend Father Emmanuel Mojica, Parish Priest. Mary Margaret Montesillo, St. Veronica. Gladys Revilar, St. Clair of Assisi. Angelica Misa Pugay at St. Philomena. Andrek Biranya at St. Lorenzo Ruiz.
Ayan Savior Masagka as St. Luke the Evangelist. Chris Inor Barakiel as Maria Salome. Chris Diana Asiko as Our Lady of Mount Carmel. Sam Lance de Misa as St. Matthew. Nailar Deus Villejo as St. Matthew. Adrian Rebilar as Saint San Mateo. Alwina Miquel Ibardalosa, Our Lady of Lourdes. Jaden Wilson de Mesa, Saint Anthony of Padua. John Chris Sales, St. Anthony of Padua. Paul Vincent Ibardalosa, St. Anthony of Padua. Valentina Abayon, Our Lady of Lourdes. Marilu Lazaro as Our Lady of Lourdes. Andrea Luis Ingero as Virgin Mary. Amara Bettina Ingero as Virgin Mary. Carl Astillero, St. Anthony. Athena Giselle de Misa, Santa Ana. Marta Marie Reyes, St. Therese of Calcutta. Oliver Matthew Lunasin, San Pedro Calonsod. Dane Martilla Lunasin, St. Philomena of Rome.
Drain Barakel, Santo Niño. Ipasalamatan niya ito ang Catechetical Ministry kan parokya na nag-organize kaniyong sa tuyang Parade of Saints. Ano po? Salamat po sa mga magulang nagpartisipar. And then ang mga certificate na yan, paki-double check na sana. So inaapodan ko po ang mga may birthday, nag-wedding anniversary, magiging sa inutan sa kuyang bibindisyonan. Ikaw po na nag-birthday, nag-wedding anniversary, na yaon digdi, nasa kuyang papangadyan. Digdi po kamo sa inutan. Please come forward. Tao po manay. Amang makakamhan, bindisyon ni ang managsilibrar kan sa indang kumpleanyo as wedding anniversary. Lugod iwara sa indang mga biyaya na kinakaipuan inda, iligis na sa mga piligas ng katibadan, mamatenda na ang gabos na bagay gikan sa mga Diyos na namot sa inda, inigabos sinahagad mi, hurigi sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matindog na po ang gabos. So bago po ito ang huling bendisyon, but kung pasalamatan ang Social Media Commission kan sa ating Archdiocese of Caceres sa pinapangitan ni Manny Dadoy, kami sa iyong agom na si Kari, asin pag-iribang yaon digdiyo, salamat po sa inyo sa live stream. Si Riman, si mga nag-asikaso kan sa tuyang Parade of Saints, salamat po sa inyo gabos. Ang mga Barangay Pastoral Council, Barangay Council, Religious Organization Movements Ministries, salamat po sa indo gabos. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Asin, bendisyon na kami Diyos sa mga kamahan, pangurus po ang gabos, ang Ama, Anaki, pati ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang Misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kay banindo ako sa kumpaman, ibalang ibog ang maray na bareta sa gabos. Lakaw ka mo, gibuhas indang disipulos ko. Sarong tinang